Niviarsiaraq arfinilinnik ukiulik upernaaq neqariartereerluni toqusoq taassumalu kingorna angajoqqaavisa oqartussanit peqqinnissaqarfimmillu sumiginnarneqarnertik pillugu KNR-imut oqaluttuareersullu aalassattoqaqaaq. Suliarli taannaannaaqqajanngilaq, suliami allat tassunga assingusut arfineq-marluk MIO-p katersorsimavai. Maannakkoqqissaaq iliuutsit takutinneqartariaqarput, akisussaaffimmi tigusineq isumaqarpunga ersarittariaqartoq qulakkeerniarlugu ilimatut ilumut taamatut pisoqaqqissanngitsoq. Qulequtaassarput aallaavigalugu aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, allanittaarli aamma nutaarsiassaateqarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Manumina Olsen arfinilinnik ukioqarluni juunip aallartinnerani dronning Ingridip napparsimmavissuani neqariartereerluni ullut sisamat qaangiummata toquvoq. Pisoq angajoqqaap kialluunniit misigerusunngisaa misigereerlugu Manuminap angajoqqaavi peqqinnissaqarfimmit oqartussanillu sumiginnarneqartutut misigisimapput. Erseqqissaatigissavara ilanngutassiatsinni saqqummiunneqartut sakkortusinnaammata. Inunngoramilu saamasuuvoq. Manumina dronning Ingridip napparsimmavissuani upernaaq neqariartippoq. Hele forløbet. Pisoq tamarmi Manuminap pilatsinneraa sioqqullugu pilatsinnerata nalaani kingornalu ajortoqarpoq. Frederik Olsenip aamma Justine Eibep paniat suliaritereernermi kingorna aqaguani aammik meriaqattaalerpoq. 801111-mut tikilluarit. Ernumagamillu ullut pingajussaanni nakorsiunniarsimagaluarpaat. Suliaritinnermimi kingorna suli aanaarpoq. Nakorsiarnissamulli aatsaat aqaguani innersuunneqarput. Taamaalilluni Manumina suliaritinnermi kingorna nakorsamit takuneqaqqigani toquvoq. Man kan da bare ikke miste et barn på den måde. Meerarisaq taama annaaginnarneqarsinnaanngilaq, eqqarsaatigeriarsiuk toqqissisimalluinnarluta meerarput nakorsanukaakkipput, kingornalu peeruttoq paasilerlugu. Manumina maajip naanerani pilatsippoq. Manuminalli sorlumigut naaneri ilanngullugit pilallugit peerniarlugit nakorsap pilaanermi ingerlanerani angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit aalajangiuppaa. Kaammattorneqaqqaarani pilaaneq inerteqqutaalluinnartoq immikkut ilisimasallip inatsisinik unioqqutitsinertut ilungersunartutut taavaa. Det er vigtigt med samtykket, fordi ellers er det en ulovlig Akuersissuteqarnissaq pingaartuuvoq. Taamaanngippat inatsisinik unioqqutitsinerussaaq. Tamannalu peqqissuseq pillugu inatsisini paatsoorneqarsinnaanngitsumik erseqqissagaavoq. Taamaaliornissarlu napparsimaviup akisussaaffigaa. Malittarisassarlu taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Akuersissuteqarani pilaaqqittoqaannarsinnaanngilaq. Manuminalli pilatsereernerata siusippallaamillu toqunerata kingornagut ullut aamma minnerpaamik taama paatsiveerunnartigalutillu puullaaqqinartigipput. Tassami ulluni sapaatit akunnerinilu tulliuttuni Manuminap ilaqutai imminerneqarluinnartutut misigipput. Peqqinnissaqarfimmit namminneq isumaat naapertorlugu imminut ungalulerlunilusooq illersortumit sumininnguamilluunniit isumassorneqaratillu ikiorserneqaratik. Taakkunuku uagutsinnut ikiuisussat, taakkunuku pisuusut. Kingornalu peqqinnissaqarfimmut angajoqqaajusut attaveqaraluarput. Ingen opkald, ingen brev. Sianertoqanngilaq, allattoqanngilaq, sumilluunniit susoqanngilaq. Nakorsiartarfimmut sianerpunga, kina oqaloqatigissanerlugu aperivunga. Naluara uanga immikkoortortaqarfiginngilara, akipput. Taamatut ilungersunaqisumik attaveqarniarneq uteqattaartuarparput. Panimmik suliaritinnerani pisut, pisullu allat pillugit akissutissarsisinnaannginnamik, nakorsat peqqissaasoq nakorsiartarfillu pissusilersuutaat pillugit, suliassanngortitsillutik nalunaarutiginninniarlutik ilaqutariit naggataatigut aalajangerput. Taamaammat suliaq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit politiinillu maanna suliarineqarpoq. Hun kunne jo reddes. Vi vil have det på skrift, at hun kunne reddes. Manuminammi inuunera annaanneqarsinnaasimagaluarpoq paaserusuppara panimma suna toqqutigineraa. Pisut tulleriiaaginnaat kukkunerparujussuit ingasangaarmata suliassanngortillugit nalunaarutigisariaqarsimavagut. Taamaaliornikkut manumina utertissinnaanngilarput, naapertuilluarnerliuna angorusukkipput. Men vi vil bare have retfærdighed. Ilanngutassiat suliarineqareerneranni peqqissutsimut naalakkersuisuusimasoq Mimi Karlsen allakkatigut KNR-imut ima ilaatigut akissuteqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi suliarineqartilluni meeqqap toqunera alianangaarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisutut aallaavittut peqqinnissaqarfimmi suliani ataasiakkaani pissutsit napparsimasunullu aalajangersimasunut tunngasut oqaaseqarfigisinnaanngilakka. Una suliaq kisiartaanngilaq, ajornartorsiutaavoq isummerfigisariaqartoq. Peqqinnissaqarfeqarpugut meeqqat inuunerannik akeqartumik. Taama meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Suliarmi manuminamut tunngasoq kisimeeqqajanngilaq. MIO-p suliat allat assingusut arfineq-marluk katersorsimavai peqqinnissaqarfimmi qanoq ajortoqartigineranik takussutissiisut. MIO-p suliat tassunga assingusut manuminap angajoqqaavisa saaffiginninnerata nalaanerpiaq paasisaqarfiginiarsarai. Peqqinnissaqarfimmi kukkunerit, sumiginnaanerit sulisullu eqqarsaataasa allamiippasittarneri ukkatariniarlugit taamaaliorpoq. Angajoqqaat meeqqamik misissorneqarnissaat pillugu saaffiginnissuteqarnerminni soorlu ICA-mut apuinnartartut. Taamaattumik MIO-p manuminamut suliaq peqqinnissaqarfimmit ilaqutariinnik sumiginnaanermik akulikippallaartumillu toqumik kinguneqartartumik ukkataqartitsiniarluni misissuineranit sulianut allanut arfineq-marlunnut ilannguppoq. Suliani arfineq-pingasuni MIO-p misissuinerminit ullumi saqqummiussaani meeqqat pingasut peqqinnissaqarfiup sulisuinit paarineqartillutik toqupput. Taakkunannga pingasunit marluk naalungiarsuupput. Kingulleq tassaavoq manumina. Qanorlu kinguneqarnera amerlanerit nalunngilluarpaat. Taamaattumik nunatsinni politikerit sassarnissaat aaqqiinissamullu siunnersuusiornissaat piffissanngortoq, Aviaja Egede Lynge isumaqarpoq. Maannakkoqqissaaq iliuutsit takutinneqartariaqarput, akisussaaffimmik tigusineq isumaqarpunga ersarittariaqartoq qulakkeerniarlugu ilimatut ilumut taamatut pisoqaqqissanngitsoq. Angajoqqaarparpassuit toqqissisimanngitsut tusaaneqarnuttutut misigissagamik akisussaaffimmik tigusisoqarpat. Meeqqat peqqinnissaqarfimmi kukkusumik suliarineqartarnerat piffissami sivitsortumi aarleqqutigineqartarmat MIO sulianik assingusunik katersilerpoq. Angajoqqaajusummi ikiorserneqarusullutik saaffiginnittarsimagaluarput tusaaneqaratilli. Tamannalu ilumoortuusoq MIO-p misissuinerani uppernarsarneqarpoq. Tassunga tunngatillugu meeqqat pillugit oqaaseqartartoq Aviaja Egede Lynge maani pulaartoqarpoq, Aviaja, tikilluarit. Manuminammut tunngatillugu suliaq MIO-minngaanniit qanoq nalilersinnaaviuk? Taamatut oqannginninni imaattoq akinnginnerani siullermik angajoqqaannguit amigaatiginerpaasaat apuutilaarusuppara. Tassa misiginneqataangaarpunga angajoqqaanut, anianut, aammalu angajuanut Miss Engelsi. Taavalu aamma angajoqqaat allat aamma meeqqaminnik annaasaqarsimasut taakkua misiginneqatigivakka. Isumaqarpunga uani pisimasumi pisussaanngitsumi aammalu ajoraluartumik arlaqartut. Isumaqarpunga taanna ajornartorsiut inupparpassuit nalunngilaat napparsimmaveqarfimmi meeqqatik saaffiginnissutigigaluarlugit. Tusaaneqanngitsutut, upperineqanngitsutut pineqartarnerat. Taanna isumaqarpunga inuunermik akeqarpoq. Taannalu isumaqarpunga akuerisinnaanngilarput inuiattut, inuttut, angajoqqaatut kikkunnulluunniit taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Angajoqqaat meeqqaminnik peqqinnissaqarfimmi suliaritissimasut ikiorneqarusullutik saaffiginnittarsimagaluartut tusaaneqaratilli paasisassinnut ilaavoq. Sumiginnaaneruna qanoq ittorpiaq taakkua misigisaraat? Assigiinngitsorpassuupput. Tassa siullerpaamik una upperineqanngitsutut inissisimaneq. Allaat ila inuunermik akeqarluni. Taavalu tusarnaarsimanermi angajoqqaanut upperinninneq. Aamma upperinninneq ila oqaannarnani naamik nalinginnaasuuvoq, ajunngilaq aqagu ajussagukku aggiinnarina. Taanna pissuseq isumaqarpunga meerartatsinnut imminut illersorsinnaanngitsunut angajoqqaajusullu aamma naluneq ajorparput, taakku meeraq nalunnginnerpaagaat. Angajoqqaat kinaluunniit asuli pilluni saaffiginninnavianngilaq. Taamaammat tassani siullermik sumiginnaanerup kingunerivaa meeqqat inuunerit annaanneqartut. Taava aappaatigut angajoqqaat aamma uani sumiginnarneqarput pisup kingorna aamma aaqqissuussaaneq systemi ima qeratatigivoq aamma ima inuppalaanngitsigut taama oqartariaqarpunga. Ima inuppalaanngitsigisagut kalaallit pingaartitarivarput inuppalaassuseq qanilaassuseq. Aaqqissuussaaneq ima inuppalaanngitsigivoq angajoqqaaq kina taamak misigisaqarsimasoq oqarfigiinnarlugu nittartakkami uani naammagittaalliuinnassuusi. Uterfigeqqissavatsigit. Qujan. Peqqinnissaqarfimmimi sumiginnaanerit annertungaarmata suliat qaqilikkatik pillugit MIO naalagaaffiit peqatigiinnut allakkianik nassiussivoq. Qamani, qamanilu politikerit nunatsinni peqqinnissaqarfiup sullissinerata ajorluinnarnera pillugu kisimik tusarlerneqassanngillat. Taamaammat MIO-p Namminersorlutik Oqartussanut Inatsisartoqarfimmullu nassiussamik assingi Naalagaaffiit Peqatigiit Genèvemi allattoqarfiannut ilanngullugit nassiuppai. Allakkiat uku allallu paasisimalikkagut Naalagaaffiit Peqatigiinni nunap inuinut tunngatillugu immikkut nalunaaruteqartartunut aamma Naalagaaffiit Peqatigiinni meeqqat pillugit ataatsimiititaliamut ullumi nassiuppagut. Aviaja Egede Lynge taama oqarpoq. Aviaja Egede Lynge, MIO-minngaanniit Naalagaaffiit Peqatigiiffiannut allakkamik nassiussinissarsi aalajangersimavarsi. Sooruna? MIO pisussaaffigivaa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat nunatsinni malinneqarnersoq misissugassaralugu aammalu malinnaavigissallugu. Uanilu meeqqap pitsaanerpaamik peqqinnissamut pisinnaatitaaffia malinneqanngilaq. Taamaammat soorunami apuuttariaqarparput. Aamma ajoraluartumik toqqaannartumik oqartariaqarpunga, nunarput imatut inissisimavoq, avataaninngaanniit aatsaat tusaamaneqaleraangatta ulappusipallattarput. Neriuppunga ulappusingaassasoq maannakkut. Taava taamatut anngussinersi qanoq kinguneqassasoriviuk? Neriuutigilluinnarpara FN-iminngaanniit ukua aamma saqqummiunneqassasut nunatsinnut sukkanerpaamik aaqqitassatut avammut nalunaarutigineqarlutik. Nunarsuarmioqatigiit aamma taanna paasissavaat allatullu ajorneqarpoq. Soormita Naalakkersuisuni Inatsisartunullu allagaqarnersi naammassimanngila? Uanga taanna akisinnaanngilara. Qujanarsuaq meeqqat oqaaseqartartut maanga ilanngutassiamullu tunngasumik pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Nuummi utoqqaat illuanni sulisut sulerulunnertik peqqissutsimikkut innarlerneqaatigisinnaagaat sullivinnik nakkutilliisoqarfik naliliivoq. Taamaammat arlalitsigut pitsanngorsaaqqusilluni tikkuaavoq. Nuummimi utoqqaat illuanni sulisut sulerulummata eqqiaasutut sulisut suliassatik unitsillugit najugaqartunik paaqqutarinittariaqartarsimasut sullivinnik nakkutilliisoqarfiup nalunaarusiaani KNR-ip pissarsiarisaani erserpoq. Pissutsit tamakku pitsanngorsaaqqunneqarneranut peqqutaaqataapput. Kommuneqarfik Sermersooq utoqqaat illuanni sulisut sulerulunnermik peqqissutsimikkut innarlerneqaateqalinnginnissaannik qulakkeerisussaavoq. Kommunilu ajornartorsiutinik novembarip 30-at nallertinnagu aaqqiinissamut piffissalerneqarpoq. Arnat arlallit ukiut ikittunnguit matuma siorna tikillugu akuerineqanngitsumik naartunuersaasarneqarneq pillugu maalaaruteqarput. Maalaarutit Nunatta Nakorsaaneqarfianit suliarineqarput. Kisianni tamanna naammanngitsoq oqaatigineqarpoq. Spiralit pillugit qulaajaaneq massakkut ingerlasoq ullutsinnut angutsitinneqartariaqartoq Kalaallit Nunaanni inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Qiviaq Lystrøm oqarpoq. 1992-imiit massakkumut periaatsit suleriaatsillu danskit pisortaagallarmata atuuttut suli atorneqarput. Taamaattumik pissutsit massakkut qanoq innersut misissussallugu pingaaruteqarpoq. Qiviaq Lystrøm oqarpoq. USA-mi Canadamilu sumiiffinni amerlasuuni orpippassuit ikuallaleruttorput. Naallu orpippassuit ikuallannerat nunatsinniit kilometerinik tuusintilikkuutaanik ungasissusilimmiikkaluartut orpippassuit ikuallannerani pujoq anorlerneranit nunatsinnut annguppoq. Sumiiffiillu ilaanni ippassaq taarmiuutitsilluni. Tamannali peqqissutsimut aarlerinaateqanngitsoq nunatta nakorsaanerata erseqqissaatigaa. Massakkorpiaq ajornartorsiutiginngilarput, pujoq qutsissumiippoq, taamaaginnassappallu ajornartorsiutaanavianngilaq. Pissutsilli soorunami allanngorsinnaapput pisullu malinnaavigaavut. Anersaartuutimikkut nappaatillit soorlu astmartut maluginiarsinnaassavaat, isersimaannarnikkulli tamanna pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Pujornerami illup iluaniinnikkut malussarfigivallaarnavianngilaat, nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Nunatsinneersut suloraarnermi nunanut allanut unammisartut arfineq-marluk naalagaaffeqqat Maltami novembarip aallartitaarnerani unammiuaalerpata unammeqataasussatut toqqarneqarput. Toqqarneqartut ilaat Tina Amadsen Rafaelsen unammiuaarnissaminnut qilanaalereerpoq. Suloraarnermi nunanut allanut unammisartoq 21-nik ukiulik Tina Amadsen Rafaelsen pilerivoq. Pilerisuttorujuuvunga, aamma misilittakkatigut suli innersueqqilluartussaassagatta amerlagamik aamma nutaqqat. Suloraarnermi nunanut allanut unammisartut kingullermik aasaq qeqertaaqat unammiuaarneranni Island Gamesimi peqataapput. Tassani holdikkaarnermi nummer 2-nngorput. Inersimasunilu Jens Frederik Nielsen aamma Sara Lensgaard Jacobsen pissartanngorlutik. Naalagaaffeqalli Maltami unammiuaarnissaat allaavoq. Small Nations tassaavoq uagut periarfissaqarujussuartuunnginnatta taakkunani qeqertaaqqani taava unammersuartittarusulluta taamak aallartittoqarsimasoq. Suloraarnerup silarsuaani naalagaaffeqat unammiuaalerpata unammeqataasussat nunatta saniatigut tassaapput Malta, Cypern, Liechtenstein, Island, Isle of Man, Savalimmiut kiisalu Gibraltar. Ilai unammerernikuuvagut soorlu Isle of Man, Savalimmiut, Islandimiut pikkorittorujussuupput. Aamma Island Gamesimi unamminikuusagut peqataassapput, taava sinneri ilisimavallaanngilakka qeqertaaqqaneersut. Kisianni nunat ilisarnartorujussuullutik. Unammiuaaqataasussatut toqqarneqartoq Tina Amadsen Rafaelsen sungiusarluarsimanerarpoq. Sapaatip akunneranut sisamariarluta badmintonertarpugut, saniatigut aamma qasujaarlisarnerit nammineq ingerlattarparput aamma timikkut nukkassarnerit. Piareersarluartorujussuuvunga ataatsimut isigalugu taavalu nikorfartoqatigiittorujussuulluta. Suloraarnermi naalagaaffeqat Maltami unammiuaalerpata nunatsinneersut nunanut allanut unammisartut arfineq-marluk peqataasussat unammilluarnissaat nunanut allanut sungiusaasup Rune Svenningsenip naatsorsuutigaa. Siunissaq ungasinneq eqqarsaatigalugu nunatsinni suloraarnerup siuariartorneranut aamma iluaqutaasangatippaa. Tina Amadsen Rafaelsen aamma taamak isumaqarpoq. Ilinniutigissuarput aamma misilittakkatigut qanoq aallerfiusussaavoq. Sukataassuugut taamatut naatsorsuuteqarpugut. Small Nations naalagaaffeqqat Afrikap sanianiittumi qeqertami Maltami novembarip ulluisa pingajuanni tallimaannut ingerlanneqassaaq. Ullormut TV-kkut nutaarsiassiinerput uagut naammassivarput, aqaguli nutaanik takutitassaateqarluta nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Unnussiorluarisi.